Ya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu seagi agi bisi peluang aku endang tetap datai becherita. Tang engka amat enda ngemayuh baka ke ngelama tu. Siti kini sehari enti bisi enda nyelepak engka ulih ga menua iti. Nyadi udah gawai tu ila aaa nya baru aku berengkah becherita baka ke ngelama tu laban diatu kitai nemu mayuh pengawa patut digaga patut dikereja sebedau kitai gawai nya kebuah nentu ulih ngenataika mayuh kita pen pia. Nadai mega ulih ninga ke cherita ba kelalu mayuh laban kitai bela kiruh bekereja ke utai ke kena kitai nyambut hari gawai ka datai tu. Ne pia kita tang taja pia aku meri selamat hari gawai ngagai kita. Iya ke nyambut hari gawai ku aku tu. Yah pulai ngagai cherita peninga nyadi penatai aku ke pagi tu. Ka nampung ke kita cherita achek ba tusun ke 14. Tusun ke 13 cherita tu leka ke aku nangka pemulai Tibu Demang enggau Laing ngagai menua sida iya. Udah bekau sida ke besatup enggau munsuh ba rantau jalai, ku jaku ka ngaga kayau anak ngelaung sida tu ke rumah menua bukai deh laban kala ga sida tu nuju menua iya ke enda jauh ari nya kenu ko tama nyamai endar sida iya ngelaban orang. Bulih belama tang sekali tu pemulai enda mujur. Ukai semina enda mujur. Kaban Tibu Demang enggau Layang dua iko nadai enggau pulai. Nyadi nyau becherita meh Tibu Demang enggau Layang lebuh ke datai ba menua madah ke bisi enda penanggul orang ke besatup ba rantau jalai. Maya ke ka nguji ngipa orang nya tadi ba rantau jalai taja pun orang nya tak siko aja dipeda ngelaban sida empat iya. Tang mesiko nya bangat enda lah laban agi nembiak dipeda. Iya ga lanchat. Nadai nemu bekeni ku ka ngelaban. Ari nya Tibu Demang enggau Layang Long rari kediri. Asung enggau Puyang sigi disangka iya udah mati laban orang nya pia deh ko. Nyadi sida semenua nyu begau becherita. Nya meh sida ke besebut enda kala sida Tibu Demang tu tak lebu. Kitai ga meda pemayuh utai udah ulih sida empat nya. Lebuh maya sida empat nya ke mindah. Iya enti rumah jenak dia enda entu panjai enda bebai kurang sida empat nya ngalah ka. Anang ga tu nyu munyi utai ke tusi tibu remang enda patut bula. Tak siko aja ngelaban sida iya. Sida enda telaban ke nya. Pama orang nya. Pia deh ko bala sida semenua din. Pia mega enti tak lari aja nadai ngachau nya dua iko kaban seduai tinggal. Nadai kala tinggal nya ngelama tu. Tak ngemai belama. Pia deh ko sida. Deh pelaba ke orang nya tentu nya orang ke sigi ditulung antu jelu. Tulung orang Panggau. Enda patut. Tibu Demang nya nadai kala lebu enti nurun. Enda kala enda megai pala. Sekali tu anang ka megai pala. Nyu kaban nya tinggal. Pia ka ku sida dia nya. Pisit sida nyebut utai munyi nya. Enda pechaya sekali dalam ati. Tang kati ku enda pechaya. Dua iko Asung enggau Puyang sigi amat nadai pulai ka seduai aja. Kenu ko. Nyadi cherita nya tadi bekenya ka jampat ne datai ba rumah sebuah rumah sebuah. Kenu ko nya. Mayuh ga bala sida Tibu Demang semenua dia. Nyadi Tibu Demang pan berasai enda angat pending iya. Laban ngelama tu ba menua sida iya nya tak iya nya orang ke tampak rita ngayau enda kala lebu. Tang sekali tu iya ukai semina enda telaban ke munsuh. Bala iya empu enda lah jaga iya. Dini enda angat pending deh. Ka ka memirah mua. Anti betemu enggau orang deh. Laban nadai kala baka nya. Sekumang tibu demang tu udah ngaga kayau anak. Enda nemu ke kayau besai begulai mayuh tau kayau anak enda kala lebu. Tang sekali tu nyu lebu. Kenu ko nyadi datai ba rumah sebuah baka nya ga orang becherita keti tibu demang tu enda bulih sekali tu ukai semina enda bulih enda tetan ke bala diri empu. Enti munyi utai ke tusi iya ka siko aja ke munsuh ngelaban sapa enda orang nya. Iya ga agi nembiak. Pia deh ko sida iya bejako. Bisi menya pechaya, bisi menya enda. Bisi menya nyangka Tibu Demang enggau Layang tu meh munuh Asung enggau Puyang angka sida tu belaya ba rantau jalai. Pia deh ko. Nah. Macham utai ke disangka orang bukai dia. Tang Tibu Demang taja pendia nya malu kenu ko cherita enda enda bula iya madah ke siku mensia kitai Iban enda alah laban. Nyadi enti orang betanya becherita enggau iya endang sigi disebut iya amat mung nya. Nyadi nyau malu meh sida dia. Sida semenua enda patut kitai tu. Mayuh nal kitai tu orang ke kering orang ke tegal menua tu. Bangat te enda telaban ke munyi ko utai ke dipadah ke tibu demang enti nyeka siko aja. Tak pesaup, tak serang kitai. Enti baka temu rumah iya. Pia deh ko sida iya bejako bekenang maya ke berandau nya. Nyadi nyau kepuas sida ke punya amat malu kitai ke enti alah ari pangan diri deh. Nyadi sida iya lalu nguji bejalai ngagai rumah Tibu Demang. Nanya ke penentu nya ari mulut Tibu Demang empu laban berita ke datai ba rumah sebuah datai rumah sebuah debai rayat nya tadi. Debai rayat nya Tibu Demang tu becherita enggau sida serumah, sida Tibu Demang serumah becherita enggau rumah sebuah, atai rumah sebuah tu ngenatai ngagai rumah sebuah. Baka nya ku utai nya nyelekai deh. Ari nya Sida enda puas ati keran ka betemu enggau Tibu Demang empu. Nyadi sida tu laban ke enggai ari mulut anem iya ngenataika berita ngagai rayat. Ari nya kenu ku cherita orang ke ba rumah Chundau endang sigi tuai rumah Chundau empu. Pia mega orang ke ari rumah Ajang endang sigi Ajang empu. Bejalai ngagai rumah sida Tibu Demang. Laban ka nemu berita ari seduai empu enti ari nembiak redak legi kadang-kadang utai nya tau bula. Utai tau ditambah-tambah ke pia deh. Nyamai kitai empu becherita pia deh ko nya. Nyadi nama deh tuai rumah Ajang alu bejalai ngagai rumah Tibu Demang. Enda bangat jauh pejalai tu laba ke bisi pejalai sehari sida tu ari rumah siti ngagai rumah siti. Pia mega tuai rumah Chundau. Nya tuai rumah Chundau tu nemu berita andi nembiak redak ari rumah Ajang nya. Nya nya ku nya tadi ari nya utai nya nyu temu orang magang. Nyadi nama deh tuai rumah Ajang tu ke dulu kenu ko cherita datai ngagai rumah Tibu Demang kin. Datai din iya becherita nanya ke berita sida Tibu Demang. Uhh nanya ke bisi amat bisi mindah ngelama tu Tibu Demang endang sigi madah amat enda bula. Tu munsuh siko tu sigi enda bula iya kering. Amat kering tang utai ke enggau besatup enggau belaban nyu kering ria nya. Nyadi tuai rumah Ajang nanya iya amat bisi kami empat mindah. Pia meh ko. Tang menda mujur kami ke mindah nya tak besatup enggau munsuh. Anak miak agi nembiak amat tang bangat lanchat bangat tegal. Sepi utai ke nyu baka nya tak ngelari kediri kami dua layang. Enda alah. Pama utai enda alah ku aku pama iya. Pia diko Tibu Demang nyadi meda baka nya. Tuai rumah Ajang lalu bejako apu. Iga ga kita enti tak mindah ngayau mulau enda bebebaik. Tak kediri aja. Nya meh utai ke dikenangi kitai. Nangi ke utai ke bangat berat baka nya deh. Pedih enda delaban kitai kediri. Utai ke enggau kitai betemu. Enda kitai nyadang orang pun seput nyawa meh nya, seput meh nya. Tang ka tulang meh orang ti betemu kitai besatup enggau kitai. Nya ari nya kitai enti ngereja pengawa ke baka nya bebebai anang kediri. Iya beketu peda kita. Sapa ke tusah? Malu agi rita kitai alah ari orang ka siko aja enti munyi utai ketusi deh nya nemu magang kitai semenua ditu. Pia deh ko tuai rumah Ajang. Ih akih. Ngelama tu ukai tak baru sekali tu kami empat nya mindah. Perening deh utai ke ba ruai aku dia. Utai ke atas pedilang bala kami sebuat. Nyau penuh ulih kami mindah kediri. Ulih kami mindah ngaga kayau anak baka nya meh nya. Enda kala lebu tang sekali tu tak bisi enda penanggul. Empai meh sapa orang nya empai temu. Nadai ngachau menua udah temu ila meh napat ke pia deka Tibu Demang. Nyadi kami sebuat ke bendar iya ukai ka ngaga kayau besai nya menda bepadah laban ngena sigi ka mupuk ngambi bejera bansa sida nya balat nae sida nya bekereja ke bansa kitai ngalah ke menua kitai nyu ngempit kitai nyu ngasuh kitai nyu kulu sekulu nadai endur nadai pendiau enti enda dipupuk baka nya. Nya kebuah kami empat tu ka mupuk tang nya meh. Tau besatup ngutai ke enda kala asai nya. Nyu tinggal ga asung enggau puyang. Nya meh orang ke dekarap ke begulai enggau kami maya ke mindah ngelama tu. Dua iko nya udah tingkil ka iya ke tau dekarap ba rumah tu ka kami duai layang tu aja. Pia deh ko Tibu Demang nyah unggal. Ingat ke pesan aku tu. Enti kita ka bebalas ke utai ke baka nya. Tak baum magang kitai semenua. Anang tak kediri baka nya. Kitai ga nemu utai ke nyadi peda kita. Iban siko aja nya nembiak enti munyi ketusi dek nya. Udah pedih ngelaban kita empat. Nama agi enti tak ngalah ke rumah ari nya. Enti kitai agi ka bebalas ke utai tu ila, baik magang kitai semenua ngambi ke bela bisi besaup. Pia deh ko tuai rumah Ajang. Kenu ko. Nyadi tuai rumah Ajang udah nemu berita nya, iya lalu madah ke empu ka mupuk, semina iya bepesan enti ka bebalas ke nya baum manah kitai semenua. Pia deh ko. Nya. Nyadi au meh ko Tibu Demang. Enda ibuh dipadah, lama laun sigi bebalas meh. Enda ka ngetat kediri begitu, malu kitai. Pia deh ko Tibu Demang. Nyadi tuai rumah Ajang lalu mulai kediri. Kenu ko, nya nama deh pulai meh tuai rumah Ajang tadi datai ba rumah sida iya lalu becherita ngagai sida serumah iya utai ke amat nyadi amat meh. Munyi utai ke tusi debai angin enggau ribut datai ba rumah kitai tu. Tu tak tibu demang enggau layang empu berandau enggau aku. Nyadi kitai enda tau enda besedia enda tau enda nyikap diri berengkah ari diatu laban pengawa tu udah dikereja sida tibu demang. Takut ku orang nya baka ati kitai ga nyau ka datai ngabas menua kitai. Nyadi taja pen ukai kitai ngereja utai nya munsuh enda milih iya. Baik ke ukai kitai baik kitai pama betemu sida sigi telaban orang magang. Ari nya kitai begempung besatu ati besama anang bejalai kediri. Pia deh ko Tuai Rumah Ajang. Kenu ko cherita. Nyadi Tuai Rumah Ajang tu nganti penganti, nganti berita Tibu Demang enggau Laing ke ngemai bebalas gin tang melalu empai datai. Nadai Tibu Demang tu empai bisi runding ka bebalas agi jam ke diatu. Nya meda baka nya jenuh ga Tuai Rumah Ajang. Maya tuai rumah Ajang ke jenuh dinga tak bisi orang ngangau. Lama ga tudah bisi ke beminggu nadai berita ari Tibu Demang ba tengah laman. Dia meh tuai rumah Ajang tak nyangka nya Tibu Demang ngangau nya. Laban angka nya iya udah chukup maya anu ngemai bebalas. Pia deh ko nya tak sangka iya Tibu Demang. Tang sekali meh meda tak tuai rumah Chundau kediri aja ga. Ngenatai kerimpu ngagai iya kia. Berani ga tu bejalai kediri aja peda kita. Amat pama orang munya. Nyadi tuai rumah Ajang lalu ngangau ke niki. Iya enda suah deh niki. Aku sigi tetap niki. Pia deh ko tuai rumah Chundau bejako enggau tuai rumah Ajang. Oh manah meh nya enti pia. Nama pejalai da akih nyu munyi ke jampat tanya nya. Pia deh ko tuai rumah Ajang. Ih kebendar aku tu ka ngagai tuai rumah Tibu Demang. Laban berita ke datai ba menua kami din tak nyelai, tak enda manah berita. Nyadi aku tu keran ka kin ka nemu enggau amat. Nyadi aku ke ngetu ditu ka ngemai dek enda nyamai ga kediri deh. Enda nyamai nadai tawing keran ka ngemai dek. Pia deh ko tuai rumah Chundau bejako enggau tuai rumah Ajang. Ooh duduk dulu berandau manah tua. Iya deh ko tuai rumah Ajang. Beketo ke tunggal. Nadai salah dek ke ngemai aku kin ngagai rumah Tibu Demang. Aku tak baru udah datai ari nyin bapa bisi ke menua 14 hari tu mudah menua minggu meh enti kitai diatu. Pia deh ko tuai rumah Ajang. Aku baka dek ka nemu berita laban utai ke datai nyelai endar dedinga pending datai ba rumah kami ditu. Enda nyamai ati aku. Laban iya ke temu aku orang ke sigi berita sigi kering tegal ba menua kite tu sigi tibu demang sida serumah nya. Tang rita ke datai ditu tak nyelai endar. Ari nya aku enda puas ati udah aku kin unggal. Nanya ke berita aku enggai ninga ari nembiak redak ngapa. Aku endang sigi ka bejako enggau Tibu Demang empu. Tang utai ke rita datai ditu amat munyi ke datai ba pending kami tu sebaka pia deh ko utai ke dipadah ke Tibu Demang. Nyadi munsuh ke besatup enggau sida ke ba rantau jalai nya. Maya sida ke ka ngipa ku jako ngipa orang ke ba rantau jalai betul ma betemu enggau munsuh. Tak siko aja ke belaban enggau sida iya kering orang nya agi nembiak. Nya enti nya udah tuai umur la enti nya udah chukup kering tegal nyu besai panjai runding ambih menua kitai tu laban nembiak nya. Pia deh ko. Tuai rumah Ajang bejako enggau tuai rumah Chundau. Apu pia iya unggal. Nya meh utai ka temu aku deh. Aku pan nangi pama sida nya udah bisi orang ke kering tegal jaga kitai. Nadai pendiau nadai menua kitai tu ila enda enda matuk enda nyumbuk bansa kitai kereja ku nya. Iya Iban tu jai amat. Pia deh ko tuai rumah Chundau. Nya meh utai ke dikira aku utai ke nangi ke aku. Pia deh ko tuai rumah Ajang. Nyadi sebedau kitai baka asi nyadi bubul mupuk kitai ngereja ke sida iya. Anang nganti lama takut ke orang ke dipadah ke tibu demang nya nyau tuai runding ila. Enti tuai agi runding balat agi utai dikereja ke iya. Nya agi nembiak munyi ku iya udah telaban ke sida empat nya. Tibu nemang nasib rari enti enda rari seduai laing laba ke angkat nadai mai berita enda kitai nemu. Pia deko tuai rumah Ajang nyadi berita nya enda segi amat. Ninga utai ke munyi nya utai ke disebut tuai rumah Ajang tak nyemetak enda didinga tuai rumah Chundau. Tuai rumah Chundau kenu ko cherita. Enda iya ngenatai ke empu ngagai rumah Tibu Demang. Umbas iya ga pejalai ari nya laban tuai rumah Ajang nya udah kin berandau enggau Tibu Demang empu. Enda patut nya bula. Pia deh ku iya. Nyadi iya madah ngagai tuai rumah Ajang enti baka nya mupuk aku tu udah nemu berita nya. Tang enda lama ari tu bisi ku ngenatai ke empu kitu bebai ke bala. Angka Tibu Demang nya. Nadai engkebut ne. Angka nyu takut nyu tekeleput meda utai kena aleh. Nya ga sida mimit nyadi kitai bebai ke bala enda patut iya ila. Takut. Pia deh ko tuai rumah Chundau bejako enggau Tur Majang. Ah nya meh utai ku aku, aku bisi merunding baka dek nyunggal. Nyadi ni maya dek natai kitu baru ila deh timpuh ngambi aku mesan bala kami serumah tu. Pia deh ko. Tuai rumah Jang. Nya tuai rumah Chundau perlu nimpuh kira setarang aku bisi datai kitu. Nyadi ari rumah ari kitai tu ila ngejung tuai rumah Demang kin din kitai ngaga timpuh baru ila. Amat ne pejalai kitai mujur enda ibuh ke lama pia deh ko tuai rumah Chundau. Meda baka nya kenu ko tuai rumah Chundau lalu mulai kediri. Nya pulai meh kediri aja datai da rumah sida din orang da rumah nanya ke berita utai nya disebut iya, iya enda datai ba rumah Tibu Demang laban udah berandau enggau tuai rumah Jang, tuai rumah Jang baru udah pulai ari rumah Tibu Demang utai ke ditusi berita ke dibai angin enggau ribut ke datai ba menua kitai amat. Enti nitih ke jaku Tuai Rumah Jang. Nyadi aku tu kira madah ke kitai serumah tu besedia kitai diatu bala sida Tibu Demang udah bisi napi penusah da laban Iban. Nyadi kedudi hari pira lusa enda patut sida nya enda. Ka nyidi bekau ka bebalas orang bala sida Tibu Demang nya ke udah ngaga kayau anak ngagai menua sida kin. Tang enti sida nya kitu beraban bebala da pelaba ke ukai kayau anak iya. Kada enda dalah ke orang da rumah menua kitai. Nyadi sebedau utai nya nyadi aku ngemai kitai ditu besedia magang kitai dulu. Enggai ke sida iya dulu ngalih kitai menang-menang pemerinsa meh kitai ti tunu ren rumah pia ko rumah chundau. Nyadi aku meri kita timpuh kira ngambi ke meniga puluh hari ngaga temuku temeran kita ari sehari tu. Kitai ngenatai kediri ngagai rumah Jang, ari nya ila kitai berangkat ngagai rumah Tibu Demang kin. Bayak iya ka tau enggai, baik kitai aja kin. Napat ke rumah ke udah de tuju sida nya suba. Pia deh ko tuai rumah Chunau. Nyadi sida serumenua nya ka magang-magang kenu ko nya mansang ngagai rumah Ajang kin. Nyadi datai ba timpuh. Sida iya amat ngenatai kediri ngagai rumah Jang. Nyadi datai ba rumah Jang sida iya lalu bejalai ngagai Tibu Demang. Datai ba Tibu Demang tekenyit Tibu Demang meda orang ke datai kia nyau baka munsuh dini enda tekenyit deh. Nyau bebai ke terabai bebai ke perengka kena ngayau semua bisi iya ga bala mayuh amat. Terubah iya amat nyuka manjung iya ka madah sida serumah iya bisi munsuh tang meh. Nyau kelama laban sida iya ke bekangau bejako tadi nemu iya, nemu nya bansa sida iya empu. Ari nya baru iya tampak mua lalu ngangau ke nya niki. Sida nya niki kiya. Kitai leka kitai ditu sida iya ke berandau ba rumah Tibu Demang. Baru ka mansang ngagai menua kitai Iban. Diatu kitai nyau ngenang. Bala sida achek iya ke tinggal ba rumah kubu din. Nyadi kenu ku cherita achek tu tadi ingat au anang saru kita. Tu ukai achek iya ke bebakih enggau lutak suba au tu. Achek tu kebendar iya ukai achek nama iya tang melaban ke sigat gamal baka gamal achek anak lutak tu deh gaman gaman anak lutak tang orang dia ngangau ke achek. Nyadi nya pelaba aku meh kebuah cherita tu disebut cherita achek deh. Enda putus. Achek tu ti nitih ke cerita lutak tu. Tang nya meh laban siku tu ke gamal tang angkat ambih sekali baka gamal achek ari nya nyut kangau sida achek enda sida ngangau ke lutak. Anak lutak tu. Aaa nyadi achek tu ke ba menua dia iya ke agi nembiak tang meh nya tegal amat. Nyadi sida tu nyau begulai nyau bisi pengarap meda ngagai achek tu kenu ku cerita laban meda iya ke. Tegal sereta kering bekenya semua pengawa. Enti pengawa nya ditemu iya endang sigi iya nyadi ketuai ke dulu ngepun ke utai nya. Ukai tuai rumah kubu tauka ukai bala sida jupa sida igang deh ukai orang nya. Endang sigi achak tu laban ke nyu bisi ne pengarap ngagai achak. Nyadi pia mega maya pengawa ke bumai semua sida iya kenu ko cherita bumai baka orang bukai nya tang utai ke manah enda nasib lebuh sida tu bumai. Enti menua bukai tauka rumah orang bukai padi orang bisi dikachau babi utai ke ditanam sungkul babi ngesida achek tu serumah nadai keru semengat nadai dikachau te nya. Ka bekeni tenyuah kaki umai tauka pala umai bekau babi enda meh makai utai tanam sida tu. Ukai semina padi aja, empasa ke nama tebu utai tanam, babi nadai ngachau utai tanam sida serumah tu. Kenu ko orang ke ba rumah kubu. Tang rumah bukai bisi sesebana laban kachau babi. Tang rumah kubu tu kengka sida dia amat tak keru semengat. Nya penyelai utai ke nyadi dia. Ari nya kenu ko cherita sida tu sigi ka ingat-ingat kada enda achek iya ke nyadi babi suba ke ngasuh babi bukai enda ngachau utai kitai tu. Pia deh ko runding sida dia bisi sida datai dia runding nya. Nyadi engka nya aja ga randau sida. Nyadi maya ke bumai, sida tu manyuk bekenya ga pia mega orang bukai nya kadang-kadang bisi bulih babi tang pengawa achek tu tak enda nyalah-nyalah baka achek ke dulu suba. Enti sida serumah bisi bulih babi deh ngaih enggau makai nya. Tang enti sida serumah nya ka makai nya nadai ensayau enda ensayau iya aja enggai makai babi ambih sekali baka achek dulu suba. Ingat kita apai achek tu lutak indai seramas iya tu ke bendar nama gaman ari ni asal iya. Dia kitai ka nemu. Pantang iya tu baka pantang achak suba ga enggai bepakai ke babi. Nyo nama ne nyu betaun taun meh sida nya diau dia kenu ko cherita nadai kachau utai umai sida iya utai ditanam. Tang enda mukai mukai meh sekali sida serumah nya begulai enggau achak maya ke. Turun meh nya. Panjuk sida iya bulih babi nyadi achek enta dek laban ke bisi meda dasuh achek lepas. Sida enggai ngelepas tak ni ku kita ti kita enggai ngelepas pia dek ku achek anang anang aja meh iya makai nya. Nyadi sida iya iya ke ka makai nya. Kenu ko taun nya sida iya ke makai babi enta dek utai ke ditanam sida iya ukai nyebut iya ambih. Tang meh sida ke ampit makai babi nya utai ke tanam sida iya bisi dempa babi. Bisi dikachau babi. Tang orang ke enda makai babi nya utai ke tanam sida iya nadai dikachau babi. Aa nya ga penyelai utai ke nyadi ba sida dia. Nyadi sida iya nyu kepuas nyu nemu bisi sida bebasa ke achek tu kada enda amat utai ku achek tu iya ke enggai makai utai nya angka iya enda tau puni enda tau bemunsuh utai nya. Pia ku sida iya nyu bisi ke kedua bepenti baka achek enda makai babi sida tu. Tang orang rumah bukai dini nyalah penti ke baka nya. Ya. Nyadi udah ngelebus pengawa semua utai ke dikereja nadai agi kenu ko sida tu pan nyau tingat ke pala iya ke ulih achek lebuh maya bambi ke manang suba. Oh ingat kita nya. Kenu ko nyadi maya ke bambi ke manang seduai iya pulai suba pala sigi diberi ngagai bakih iya jupa sigi dibai iya. Nyadi utai nya mekang-mekang sida serumah nya baru ka dua igi aja antu pala iya ke udah bisi ba rumah sida kubu tu nya baru ka dua igi nya aja. Kenu ko cherita enti dibanding enggau menua bukai, ukai sida menua tu rumah engkabang rumah belangking empai bisi empai bisi pala menua bukai meh kenu ko ne nadai pa bisi 45 igi lebih agi ba tuai rumah antu pala. Tang sida tu nadai nyu ukai ba tuai rumah nyu ba jupa enggau achek bisi antu pala seduai nya. Ari nya kenu ko sida iya lalu bisi berunding malu meh enti rumah bukai ngabang ngagai kitai meda tak kusung pedilang atas pedilang tak nadai utai tantai bisi tak salai tai ke disalai dia nya orang bukai lain tai ke salai. Kenu ko sida lalu berunding ka bebai. Ngemai Achek nya laban sida enda sigi udah arap ke Achek. Kira ngayau meh nya pia deh ko. Enti enda ulih ngiga rumah ke panjai rumah ke pandak ga. Endul kitai tu nguji kediri. Malu enda ga kitai tu. Diatu nyu bisi orang deka arap enda kitai tanjung kediri enda ga tebaik ke iya. Nyadi baka Achek nya laban ke agi nembiak angka iya. Malu ngepun ke utai nya tau kena nemu bekeni gaya ngepun ke utai nya. Kitai ketuai ngemai iya. Nyadi enggak penemu ke bisi kitai bela besaup besukung. Pia deka sida serumah nya dia. Nyadi bisi nyaut enggai laban nyamai enda ga enti enda mindah ku nya deh. Nadai bepantap. Untung enda deh diau baka nya deh. Selamat deh. Nyadi bisi nyaut enggai bisi nyaut ka. Nadai pun kitai tu ulih ngereja utai baka nya. Kitai tu nadai orang ngepun, nadai orang ngulu, nadai raja berani teleba begulai enggau kitai ngulu kitai ngayau. Pia meh ko saut orang ke enggai. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke munyi nya jupa tu enda mentuka. Ingat kita pala ke nembu jupa nya ukai jupa bedengah suba. Nyadi iya ka betakut gaga iya enti orang bisi nyaut enggai. Tang meh kenu ko cherita. Bisi ga bala sida laban enda sepenemu ne bisi ka bisi enggai. Enti kitai takut entuk ke ila ila meh kitai tu enda mansang baka orang. Gaga orang nundi rumah kitai tu. Pia deka bala kedua dia nya nya meh kitai kelia tu udu basu asut laban ke enggai alah ari pangan diri. Nyadi enti kitai enggai kediri baik kitai ke rumah belangking, rumah engkabang. Kitai tiga rumah tu enti begempung begulai mayuh amat nya. Orang ketegal kering iya ke tau deka arap taja penda kala ngayau. Tang kitai meda maya sida ke ngereja nadai utai kena enda alah ga. Pia deh ko sida iya. Ha tu bisi achak enggau kitai begulai enggau kitai deh. Enda patut. Kitai enda tekayau ke menua agi rumah ke. Enda entu panjai enti bisi 10 pintu 15 pintu tau tiki kitai enti panjai kitai tau enda ga ngalah ke nya. Nya kitai empu milih pia ga ko bala ke ka nya. Nyadi kenu ko cherita bala iya ke enggai enda entu ka tadi ukai nyebut nya nekang enggai iya ke enda entu ka ninga nya nyuka begempung enggau rumah belangking rumah engkabang bisi ga ati sida ka laban bisi amat ga jaku ke dibantai ke bala sida ke maya ke baum dia. Kenu ko cherita bisi amat utai nya. Nyadi enti baka nya nganti ke menua Tarang tu kitai baum enggau orang ke ba rumah Belangking enggau rumah Engkabang pia deh ko. Bala ke bukai bala sida jupa dia ba rumah kubu dia nya nganti ke menua Tarang baru sida iya ka baum enggau orang rumah Belangking enggau rumah Engkabang. Nyadi sida tu nganti dua Tarang jam kitai udah diatu pia deka nguna aku nya. Nyadi sida tu nganti dua Tarang. Ingat kita rumah Chundau enggau rumah Ajang tu suba. Iya ke ngagai rumah Tibu ke udah berengkah sida ka mupuk. Ngagai rumah munsuh ke udah ngalah ke sida Asung enggau Puyang suba deh udah munuh nya. Nyadi udah tu baru ka nganti dua tarang baru ka berandau enggau rumah Belangking enggau rumah Engkabang. Bekeni enda sida bala sida Tibu Demang tu kini dulu datai ke sida ila sebedau sida mansang ba tusun ka datai kitai ninga. Nyadi peninga sekali tu iya tinggal ka aku ditu arap kita teperindang bekeni gaya tampung tu ba dudi hari ba maya ka datai kitai ninga iya. Nyadi nya aja ari aku terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk ba ruai dia arap kita teperindang mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.